Do you assign meaning to your experiences of crisis? Or what's the purpose of this crisis? Halimbawa pu, atin kang dadalanan a sakit. O kaya atin kang problema keng asawa mu. Atin kang problema kareng anak mu. Atin kang problema keng kabiayan. Lalu na ngeni. O ngening dadalan tamung pandemya. Apansin yu, meluwalas ta na naman pu. Kanita, pwede na ing atlu ing metung a pew, ngeni, adwa na ko na naman. Madakal na naman bawal. Pabanwa na, megumpisa ta na naman pasibayu. In fact, mas dakal na pu ngeni reng cases. More than 7,000 one day. Keng mialiwang paralan, dakal ta pu dadalanan a kasakitan, personal, ampo pang bilang buung katauan. Ita ngan, dadalan tamu kareti. Kutnan da ko pu, didinan yung kabaldugan ini? Do you assign meaning to these sufferings or our own crisis? O kabud tamu mu dadalanan? O neng kai, magtampu ta pa keng Apung Ginu? O neng kai, mangaina tamun masasambut? Atin ku pung maestro kanita, ing lagyu na Ambo David, ngeni obispu ne pu, Bishop Ambo David, obispu ya pu king Caloocan. Kanitang professor mi ya ngana, "Huwag mong hanapin ang kahulugan. Baka hindi mo makikita. Gawin mong makahulugan. Do not search for meaning. You might not find it. Rather, make it meaningful yourself." Assign a meaning. Den mung kabaldugan ing daralanan mu, reng milabas mung kasakitan, o ing daratang pang arapan mung masakit. Mapalyaring uling alang kabaldugan, alang katorya-torya, kabud na ka masakit, kabud na ka magkasakit, e mu buring arapan, e mu buring dikilan, e mu buring gampanan. Den da ko pung alimbawa ne. Antimo ing daratang kasakitan nang Kristo, balu na mapali ne lagyu. It was very imminent that he will be arrested. Balu na pantunan da ne, wanted ne i Jesus. Mantu nang oras, datang ing panaun, sagli na mu, ababau na na, ay, dakpan da na ku kanini. Atulan da na ku, at magkasakit na ku. Pero nanu pu ing gewa na? Nanu pu ing ikit na kabaldugan keng daratang nang kapagsubukan? E man pu kapagsubukan, e. Ing kayang mismung maging kamatayan. Ngana pu keni king kekatamung ebanghelyo. Subali mu nung manabu ya king gabun ing binutil a pale at mate, manatili yang magdili-dili. Dapot nung mate ya, mamunga yang dakal. Unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it only remains as a grain of wheat. But if it dies and falls, it will bear much fruit. Anggang e ka manabu, magsakit anggang mate, e ka mikabunga. Balamu i Jesus, ing gewa na, dinenan nang kabaldugan ing mismung arapan na kasakitan at kamatayan. Uling atin kabaldugan, atin pupuntalan, atin parasan, e ya tiniplad. Sabian da pin, e ka pa miwas kanyan, e ka pa salikot. Dapot nanu pu sinabi na, "For this purpose that I have come." Uli ning dahilan a iti, kailangan kong dikilan. This is the very reason that I am here. Potang atin tamu pung problema, sana yang gawan mu ita, denan mung kabaldugan ing daralanan yu. Keng mialiwang paralan, papagaral kang anak, atin kang masakit keng pamilya, ika mismu masakit ka o mesakit ka, atin kang maragul a problema, nanu ing kabaldugan na niti? Ot kailangan meng arapan? Uling deng kasakitan tamu, papalto na nung nanu ka klasi tau. Your crisis will diagnose your character and your capacities. Denda ko pung alimbawa, akit me ing talagang pangatau mu, potang dadalan kang mabayat. The best of who you are is seen not during the times na matudtud ka, makatas ka bitis, o papamanicure ka, mamangan ka. That's not the best of who you are. Akit mu nung nanung atin ka, potang masakit a masakit, tinalakad ka, sinaup ka, e mu gilutan, e mu selikutan. Balamu ing ginto, ing gintu lunto ya mu potang dumalan yang api. Gold is tested by fire. Makanyan mu naman kekatamu, king bie tamu. E ta pu mamarokan potang dadalan tang mialiwang klaseng kasakitan, kalupa nang Kristo. Obat mu meyausi ya pang banal a krus ing kekatang parokya, nung itamu mismu, e ta ya luguran ing krus king bie tamu, king pamilya tamu, king baryu tamu, king pisamban tamu't parokya keti, king banal a krus. Denda ko pung alimbawa ne. Balu ye pu ing tsa. Tsa. Tea. Green tea. Lipton tea. Yan. O kaya, retang kekayung tsa na diden mapaling danum. Di ba, so, apasin yu pala. Aliwa pu itang milk tea. Milk tea, masyadung mayumu pu, masyadung mal. Ita pung tsa mu, tsa. Itang. Magtsa kayu, deng aliwa, ila magkape, magtsa le. Kutnan da ko pu, makananu me nga balu talagang manyaman ya ing tsa? Makananu nga balu manyaman ya talaga ining binyedang tsa keka, o. Makananu mu nga balu? Lawen mi ya, maka-display ya, di, o, ay, retratan mu na ining tsa ku, kasanting na, o. Kasanting na, o. Kasanting na packaging. O, made abroad yan, imported ya pa yan. Makananu me nga balu nung nanu ya lasa, nang gawan mu? Buklat me, kanan me, e me kakanan manita. Nanu gawan yu? Kanya-kanya kayu. Ibabad me keng bubukal a danum. Ibabad me keng mapaling danum. Kuntoro mas mapali, mas masanting. Nung maligamgam, e man lumwal a lasa. Pero talagang kabit me keng mapaling, mapaling danum, lumwal ya lasa ing tsa. The flavor, the taste, even the aroma will come out. Balamu makanyan ya naman yata ing tau, e. Nung deng nung kabaldugan, balamu tsa tamu. Potang mibababad ka keng mapali, keng bubukal a kasitwasyun, luluwal ing kapasidad mu. Luluwal nung nanu ing atin mu. E ku naman pu sasabian gawan tang masakit ing bie. E ku naman pu sasabian gawan tang problema o mantun tang kasakit. E ku pu sasabian to. Pero potang atin tang arapan a masakit, isipan tamu, iti ing kanakung kayausan. For this purpose I have come. Anya atyu ku keni ban dikilan iting Papagaral kang anak, kasakit. Paparagul kang apu, mas masakit. Pero nung sabian mung, "O ini ing kanakung misyun, o ini ing kanakung dikilan, anya pin mika pamilya ku bang paragul pamilya," e mu, e ka paisira lub, kapatad, e ka malaut king bie nang Kristo. Kanita pin, atin kung dimdam a kwentu, kasi talagang kasakitan mu naman, kay pagsubukan, papalto neng sikanan mu. The crisis that defends your character. Balamu lulto talaga nung nanu ing atin mu at lalu pang mas maging matingkad ing grasyang mibie keka. In Proverbs 20:30, ngana pu, "Sometimes it takes painful situations to make us change our ways." Neng kai potang dadalan tang masakit, kanta ta magbayu at mikapayu pamaglubluban, pilubluban. Neng kai len me, kunyari mu ating metung a tau, sigarilyu, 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 mesakit ya. O kaya ating metung a tau, alak, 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 mesakit ya. O kaya ating metung a tau, bisyu, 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 mesakit ya. Aduang bage, ing metung, Mipaldan ya. Mipaldan ya. Mipaldan ya. Mesira ya baga, mipaldan ya. Mesira ya ate keng alak, mipaldan ya. Mesira ya katawan keng bisyu, mipaldan ya. Pero mu naman ing kayang kasakitan a ita, pwedeng atin pang mas malalam a kabaldugan. Kasi pwedeng mipaldan ya, sinindi ne man pasibayu. Mipaldan ya, minum ne na naman. O, mipaldan na ku. Pwede na kung magbisyu pasibayu. Ya naman. Mesikan yang pasibayu katawan. Pero ating kasakitan a dadalanan, kaybat nang mesakit, e ne sinindi, e ne minum, e ne migbisyu, metinu ya. Nang aus da kanita, kinayap ya. Ikit ye pu, e ya parehu. Ing metung mipaldan ya, pero ya naman ing ugali na. Pero ing metung mipaldan ya, pero atin pa kanita, kinayap ya. Gilutan na itang penibatan ning sakit na. Megbayu ya. Kinayap ya. He became a better person, not only a strong and healthy person. Daramdaman ke pu ini, example ya naman, malapit ya ketang tsa. Karetang alimbawa ning bubukal a danum. Kutnan da ko pu. Ating ebun, ebun, ebun. Ikabit me keng bubukal a danum. Pamututan me ing metung a carrots, carrots. Pamututan me. Kabit me naman keng bubukal a danum. Kaybat kuma kang kape, tang brewed beans, coffee beans. Kabit me naman keng bubukal a danum. Pabren mung bukal-bukal, bukal-bukal. Nanu ing malyari keng ebun? Sumyes ya. It will become hard-boiled egg, ne? Nang malyari karetang pemutut mung carrots, bukal, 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 nang malyari, lambut la, alus malalaso la. O itang coffee beans, tang papabukal tang kape, kape barako, babad mu keng danum, pabukal mu, pabukal, pabukal, nang malyari, itang danum, palitan na kule, denan nang lasa, pati kuatu, manaliwa bau, mamaung kape. It will emit its aroma, its flavor. Kabanglo, ing kape, ing danum, meging yang kape. Pero ating metung a tau, balamu ebun ya, mibabad ya keng masakit, meging yang masyas. Meging yang masyas a pusu. Ala na kung pakialam kekayu. Kanya-kanya tana mikakapatad, e na ku bisa. Bahala ko keng bie yu. E na ku apanasakit, e na ku bisa. Susuku na ku. Meging yang ebun a masyas. Hard-boiled egg. Ala na kang panamdam, maging na kang manhid kareng aliwa. Atin naman, kalupa de reng carrots. Mibabad ya keng mapaling danum, masakit a kasakitan. Ay, e ku agyu, ala na ku, ay, mate na ku kanyan, e na ku lulwal, mesambut ku. Melaso ya keng mapaling danum. Sinuku ya, tiniplad ya, tinabili ya, melaso ya keng kasakitan a dadalanan na. Pesambut ya. Pero sana maging kalupa tala reng kape. Aku mahilig ku pung kape. Kakape kung kakape. Ing kape, lalu na retang coffee beans, tang brewed coffee, potang misabut ya keng mapaling danum kalupa ning tsa, itang danum mismu yang palitan na. Aliwa yang mipapalitan, ing danum palitan na. Gawa nang kape. Denan nang lasa, denan nang bau masanting. Aliwa mu ita pating mismung kuartu, ba, kabanglo kene, babaung kape. Potang lulwal ing agyu tamu, agyang masakit, kanta pa talaga lulto. Whatever happens, it brings out the best in you. Papalto ne itang tune agyu mung gawan. Tandanan tamu pu, our crisis brings the best in your person. At ing krisis a iti, it will develop your character. At nung datang pa ing panaun at ing pang kasakitan a daratang, makasadya na ka, agad mu sabian, "Father, delanan ku na yan. mas masakit pa kanyan. Atin kung kaluguran king San Fernando, engineer ya pu, engineer, contractor ne ngeni. Kanita pu, king San Fernando, isunggat pa na pung lalakad ku ketang oval. Ating oval karin e, keng Saint Jude. Akayagnan ke lalakad, mikwentu na, mikwentu kanaku ngana, "Father, yari no reng atlu kung anak, babai la ngan, ana. Atin kung negosyu, kasuelu ku, Father, ana. Papag-aral ku pa kaliwang anak kasi meyari no reng anak ku," ngana. "Susopan ku reng kaliwang estudyante," ngana. "Pero balu yu pu, Father, bayu ku meyaring engineering, ay kalambat pu. Ay kalambat pu. Mengayari no ring koya ku, working student ku pa. Mekipag-obra ku kareng koya ku. Mekipag-obra ku kareng koya kung mag-obra na, ating negosyu. Bayu ku meyari, matua na ku. Mekipag-working student ku, mialiwang obra liban ku, ba kung mayari keng pamag-aral ngan. Anya ngeni, Father, ngeni atin na kung bale, mengayari no reng anak ku. Atin kung problema. Kasi mangontrata ku, atin kung negosyu. Pero, Father, agad ku sabian, o nung kanita mas masakit delanan ku, ini pa kaya mas agyu ku." Ikit yu pu ita? "I do not use my previous experience as pain or suffering or punishment, but enabled me to be more confident in facing more difficult times." O nung kanita, delanan tayung pinatubu, pilan banua, mengakawa-kawa nita, melasak ing pisamban tamu. Ngeni, atyu ta keni, e ta wari agyu ing arapan tang pandemya. It makes us more confident that we can and we will survive. And we will triumph, not only survive. Anya pin pu, misan atin metung a ima, manuas yang pinggan. Oneng karelang bale, keng alele lawa. Balu ya pu ing lake, lake, lake. Sa body of water. Kabang manuas yang pinggan keng kusina ima, makairap ya ketang awang. Akakit ne ing anak nang malati, mamialung ya keta lawa. Keta lele danum, makababad ya bitis, mamialung ya. Kaba pung manuas yang pinggan, lawen-lawen ne ing anak na. Ot biglang ating dinatang a buhaya, dapu, crocodile. Dinatang ya pu. Lalapitan ne ing anak na. Mengadagul ya mata ing ima. Binili no reng pinggan, linwal ya, pupulay ya. "Anak, bako ka ken. Ating daratang a buhaya, ating daratang a alligator. Ating daratang a dapu, mako ka ken." Oneng ya ta pung mipalawe ing anak, ing dapu tambing ne pung ikwa bitis ing anak. Talagang kanan ne ning dapu. Dapot ima, ikwa no pu reng aduang gamat ning anak na. E ne pu binili ing anak na. Mangulisak deng mangulisak ima, ausan no reng siping dang bale, pasaup ya, pasakoru ya. Ing pung dapu, susubu, makasubu ya ing bitis ning anak na. Ane pangaragul a ipan. Talaga pung tataginis ne. Balu pu itang tug of war, itang tug of war. Ima, tatalnan na gamat ing anak na, e ne biniling, ya na malyari. Ita pung dapu kadagul na, abitan ya naman ing anak na, piabita de, kikiak nang kikiak ing anak. Keng takut dang pu, keng sakit, keng sugat. Balu pu, ma'am, mendatang la pu reng siping dang bale. Pemalasbas de pu itang dapu, e ne pa rin bibili. Anggang itang metung magdala ya pung shotgun, beril ne itang dapu. Kanta ya pa mu pu meko. Dela de ospital ing anak, mengalaplap ya pu balat, mengalto ya butul keng bitis, pangadagul da pu reng sugat na. After more than a week, pinasyalan de pu reng siping dang bale ing anak. Ngada reng siping dang bale, medyu maindredus, medyu mu pu, medyu maindredus a siping dang bale. Ngada, "Pwede mi lang lawen detang sugat mu?" Ing anak naman pu, okay mu kaya ne. Makasalikut la pu ketang ulas. Biglat ne pu ing ulas. Pepakit no reng sugat na. Meriri lang bagya, mengatakutan la reng siping dang bale. Alus pala mengapakli ne bitis ing anak. Ketang tindi na neng ipan, ampong abit na ning buhaya, dapu, buri na neng kanan. Makatakut la pu reta sugat na. Deta sugat alus mete ne. Kaybat detang mamakono retang siping dang bale, medyu mu, medyu maindredus. Ngana itang anak, "Atin ku pa pung sugat, e yu pa pu ikit," ngana. Kinyanan no pu reng gamat na. "Atin ku naman pu sugat keni," ngana. Pepakit no reta sugat na keni. O deni pu retang sugat kareng gamat nang mako. Mengasugat ku pu kareng kuku nang mako. Kasi pu i mana e ne binili e. Ne pu. Mengasugat ya naman pala keni ing anak. Pero re sugat ku ngareni, ngana, uli da re sugat ku ngareni, miligtas ku. Dening sugat a reni, mebie ku. Dening sugat a reni, uli ding lugud nang maku, e na ku tebiluan. Ali reng anggang sugat marok la. Mapalyaring ating sugat king bie tamung masakit la naman, kailangan la naman paldan. Pero ating sugat, uli ning lugud. O reng de sugat nang Jesus. Ing sugat ning lugud ning Dios kekatamu. Ikayu pu, diden yung kabaldugan ing kasakitan yu king bie? Diden yung kabaldugan ding sugat tang masakit a dadalanan? Bantang lalung ayarapan ing daratang. Iti sana ing kekatamung pamigunam king Domingo ning kekatang pamanyimba. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen.